Mis... Räägi üks anekdoot, Villi! Jah. Räägi enda välja mõeldi keeles, keeles aru. Jah. Mäu, mäu. Mäu, mäu. Jõu, oleme siin Viljandis. Hakkame kohe sõitma neid hüppeid. Pildistame, filmime. Vanaisa, proo fotograaf on meiega kaasas. Ja tšeki värki. Juhu! Kuule! Hoppa! Tee veel, alust ise. Ikka putsi seal ole. Ei saa mängida. Ei tule välja, ei kumbki saa võtta. Üks, üks. Mulle hoppa ei olnud. Aga no. Nüüd vast küll jääb. Enne oleks üle ära arvatud kindlalt. See on kõva. See on kõrav. Kolt välja. Toimib piste. Jah, väga hea. Läba! Elas kord üks muinasjutse. Muinasjutse sai läbi. Nüüd on sõiduaeg. Jah. Pikka juttu ei olegi. Hakkame sõitma. Breakmet ka välja. Toss meil ei tööta, läheb valesse kohta. Pime on, kõigil on liiga tumedad riided. Ei saa praegu teha. Külm on. Kas see tossud ei ole piisavalt valged? Tossud ei ole piisavalt valged. Mis siis? Ei, toss on liiga valge. Lähed hüppesse mingi. Sa oled tohus, mitte midagi ei näe, siis mingi üritad maandada. Rõven. Ma tead, et ma rääksin su tossudest. Mis tossudest? Ah, minu tossud ma? Ah, need või? Ah, no, need on hea valged. Ma peaks paljas olema, et nagu kõik töötaks. Aga vist ei tee praegu seda. Võibolla. Ja siis on 15 minutit hiljem. Tum-tum-tum. Oi-oi-oi-oi-oi! Juppe on meil selline tilluke. No. Selline. Natuke on ruumi. Kukkuda väga ei taha. Väga kõva ei ole, aga ikkagi piisavalt kõva, et haiget tahad. Patsutasin see kõik ilusti ära, käisin labidega peale. Sain, no, ütleme nii, et see oli... No, enne oli see ilus, aga siis, noh, süüstin teise poisse. Ma põhkust ära, mina olen ilusti sõitnud. Oma annan kuskile põhja. Ootame siis rahulikult, et siit järgmised hüpped ära kuivaks. Mida võibolla juhtu täna üldse. Võibolla hüpped ise kuivad ära, aga see kurv, see on puidust, libe. Väga ei julge sinna minna. Tõetan juba välja see, et mitte täna alguses tehti seda. Vaatame, kas see nägu on ikka seal hüppes sees. Mingi väike poiss hüppas seda hüppet, tuli sealt. Liiga vähe hoogu oli hüppas. Ja ei saanud üle. Pani lihtsalt näoga sinna maandumisse sisse. Selle... Teagi, kus olema peaks. Ma siin otsalt nägu ei näe, võibolla ta oli väga lame nägu, aga... Mine tea. Oh, vaata, kui ilus seal on. Tavad võibolla varsti saab juba siin ka. Kõigid, aga on siin mitte peitsa. Aga... Okei, tegelikult ei saa ikka veel. Vara veel.
Äkki seal puhul saab? Okei, ei saa. Veel vara. Vara veel, vara veel. Jaa, võitab kummitustega. See on see Kasper kummitus. Kasper, kes ta oli? Ta muud ise kummitus, kui sa ei peksa. Mina ei ole kus mina kaks tartma. Kaks kinni. Kus tead, mida teha. Siis... Ta oli liiga nõrkamas kummitus. No nii, läheb läga kaks. Läheb kuus. Nii, läheb peksma, läheb peksma. Oi, oi! Kummitus võidab siis. Oh jaa. Jaa, jaa. Pois kaob ära vaata. Ai, võidab. Võitab. Ta uus kummitus kohd peale. Kes tema on? Tema on vanaisa. Sinu vanaisa? Loll oled või? Ei. Ei. Ei, see on... Roman Neiman, tuus vanaisa, teeb pilte. Alias vanaisa, vaadake Instagrami, Facebooki, kõike. Tuusad pildid. Ekstreemsport, loodus. Ülituus. Eesti parim fotograaf. Sellist asja vist ei tuleks metsas teha. Puude vahel on päris ohtlik rada. Siin on puu, kuhu Matu sõitis eelmine aasta sisse. Üleimine. Tegi klippi üle ja sealt minu otse puusse sisse. Enumest puud ei ole. Siis puu maha. Mingi kähme kalletaks ja paneks sinna peale, sest on pee sisse. Kuskus ima. Räägin tampooni vaja. Pee sisse. Tampooni on tallis või? Mul on võtta. Mul on kõik kasvatuses enda. Ei hakka siin enda ma siis panema mängu. Sohtikad on ainult alles. Rätikad! Tagasi Tartus, sõitsime tsikliga, külm oli ja võid teada, kui sa tahaksid veel meie vlooge näha, aga mina näiteks viitsiks. Loodetavasti saime ka mõned pildid, pole päris kindel, klippe saime. Niis, kuidas kommenteerid tsikliga sõita? Külm oli. Külm oli, jah. Kangiks jäänud või? Mitte üldse. Mina küll jäin natuke, aga noh, päevane trippi on enam nii olnud. Hommikuna oli ikka päris rõve. Sõrme otsad, et juba enne Tartus välja jõud, mis ta rääkud. Mis keel märkasime? Mina rääkasin 5.30. Mis keel me startasime? Mingi 7.30 äkki, midagi nii. Ja maa oli kõik veel märg. Ära, bussi igat kukku! This is some retard. Yeah.
Kert Salve, meie kohalik... I can't do par spin! Oi, ootan ka nuusti, ma teen meie kohalik BMX noob. Oota! Ma ei oska, mis teid kummiti tühjata? Järgmine kord. Villi, teeme YouTube video, meie teeme viite. Aga nagu sa teed kõike kahe korda. Eks kui ma teen reili, kuidas sa teed double reili? Teed mingi... Oh, tegelikult selle ratta, kus teha. Oota, ma teed peal reil vaata. Teed nagu... Ühele poole, teisele poole. Jah, nagu overhop. Teeme kohe ära selle viia. Mina olen järgmine superstar. Mina. Anti on järgmine superstar. Mina. Kert. Kert on slastega. Tšau, Kert. Näeme järgmine kord. Järgmises korras bla bla bla. Mis iganes seal lõpus öeldakse? Lihtsalt ütle, et like, subscribe, comment, ma ei tea. Mis poiss just ütles? Palun likeige seda videot ja siis kommentige ja kindlasti subscribeige. Tuleb 100 000 ära, siis ma annan. Siis ma teen kivo või oma filmiks. Tšau! Peace!